Hola amigos de TV8, estoy muy emocionado y contento porque ya estamos con este tercer capítulo y porque para mí es muy especial porque hoy está presente una de mis cantantes favoritas. Me declaro fan de ella. Con ustedes acá a mi lado, la Canarito. Te saludarte así, querida amiga. Ay, Estoy muy feliz hola. de por fin conocerte en persona porque Sí, nosotros tenemos una amistad por las redes sociales así es. y te conocí en un live y quedé encantado con tu música y estoy muy contento de que hoy día seas la protagonista de este capítulo de Así Suena Conce. Bienvenida. Muchas gracias. Y este programa comienza siempre con música, así que te invito a presentar el tema que vas a cantar junto con tus compañeros de Surco. Bueno, voy a presentarles el primer tema, se llama Penas Canto. Es una cueca que finalmente pasó a ser una canción, formato canción, ¿no? Pero en estructura es una cueca y es una de las canciones más tristes, diría yo, que hay dentro de este repertorio. Habla sobre la pérdida de un angelito. Así que penas canto. Ay, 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 penas canto en mi silencio. Ay, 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 que la vida me condena. Ay, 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 que la vida me condena. Ay, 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 mi tesoro me han quitado. Ay, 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 y la luna me desvela. Ay, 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 penas canto en mi silencio. Maldigo yo la vida, ay, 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 con sus certezas. Aquí toda marchita, ay, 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 ya no hay bellezas. Maldigo yo la vida, ay, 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 con sus certezas. Ya no hay belleza así, ay, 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 sobreviviente. Se apagaron mis ojos, ay, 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 quiero la muerte. Angelito dormido, ay, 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 ya no hay más trino. Qué linda canción, emociona escucharte, escuchar la letra, escuchar la música. Me quedé para adentro, en verdad. Carolina es tu verdadero nombre. Aquí Así es, tengo un torpedito aquí que quiero leer. Carolina Aguilera Cifuentes. así es. Eres cantante, bailarina, actriz de teatro. Esas son la parte fundamental en tu vida. ¿Es lo que te mueve completamente? Sí, sin duda, me desenvuelvo en el área artística. Soy Eres una cantora multiartista. claro, cantora por herencia familiar, por el lado materno, mi abuela cantora, mis tías, y por ahí también se desglosa un montón de artistas, músicos, músicas. Actriz de profesión y bailarina, fue mi primera opción para estudiar.
fui a Buenos Aires a audicionar, pero el destino me tenía preparado otro desenlace, así que llegué a Concepción y pude estudiar teatro, finalizándolo en Santiago. Así que me muevo por toda la disciplina artística de manera innata desde muy pequeña y después ya de manera profesional. Y eres seca en todo ámbito. Estuviste hace poco en una obra de teatro de Condorito. Así Eras la es. Yayita. Sí. ¿Cómo fue ser parte de esa obra y hacerla acá en Concepción, por la región? Mira, la tomé como un desafío primero. Cómo hacer Yayita en el día de hoy con todo lo que el feminismo también nos entrega. Claro. Entonces, sí. Condorito también tiene un humor bastante machista. Entonces, sí. ¿Cómo hago esta Yayita simpática, divertida, empoderada, no? Así que con el director y la compañía decidimos tomar a esta Yayita más por el lado cómico, junto a Condorito, que lo hacía Paolo, compañero, le mando saludos. Y trabajamos más la ternura y el amor y la torpeza, ¿no? De este Condorito que se mandaba puras torpezas, condoros. Y por ahí también buscando la comedia del arte, sobre todo la comedia del arte, y un poco incluso a veces trabajamos el clown, porque eran puras escenas donde nos matamos de la risa con el elenco. Así que por ahí en una búsqueda desde ese lugar, desde la comedia, desde la torpeza, desde esta Yayita muy curvilínea también con su corporabilidad. Por ahí fue esa búsqueda y la verdad es que nos reímos mucho, lo pasamos muy bien, así que entretenido. Siempre para mí me entretiene mucho abordar un personaje, sea cual sea, porque es una búsqueda, se transforma la voz, el cuerpo, por ahí la gracia también, como por dónde lo abordamos. Y paralelo a ello estoy en 3 obras de teatro de distinta también índole, sí. Estoy en Cebosa, Vulvas en Punk, en dramaturgia Giselle Esparza, de Teatro La Obra, en donde mi personaje es Filo, es una punk, una feminista radical, ahí es bien brava ella. Potente. Estoy en la compañía que me acogió desde los primeros inicios de teatro, que es Microbia Teatro, que hacemos teatro familiar. Ahí estoy como relatora de cuentos. Y estoy también en Población Esperanza, dirigida por Miguel Barra, una obra escrita por Manuel Rojas e Isidora Aguirre. Así que mucho movimiento teatral. Sí. Felicitaciones por eso. Muchas gracias, sí, se ha ido reactivando también esto que estuvo tan muerto. Por tantos años, sí. Casi 2 años y medio. Así es, lo sabemos muy bien. Fueron muy golpeados los artistas, todos los capítulos lo digo porque es verdad. Es cierto, claro. No se le ayudó, no se le apoyó. Así que... Bueno, pero las cosas están cambiando y qué bueno que ya va a pasar el invierno, se van a venir cosas para, o sea, primavera que siempre trae ahí festivales. Claro, sí, pues. La mayor parte de estas obras estrena por septiembre, octubre, así que por ahí vamos a estar con harto movimiento. Qué bueno, ahí nos busca para nosotros apoyarte en redes sociales, en el canal igual. Llevas más de una década de carrera. ¿Cuántos años ya son? Del 2008 que empiezo ya en los escenarios penquistas con los parroquianos de Urbina. Casi 13 años ya. Hace harto años. Y ahora está súper consolidada porque así lo veo y lo siento con Surcos. Sí, es una nueva etapa musical que me ha traído muchas alegrías, muchas emociones, en donde puedo desenvolverme también de manera más teatral. Donde puedo también mostrarles y compartirles mis letras, experiencias, y así también cada vez más poder hacer una agrupación con estos músicos tremendos que me acompañan, tremendos compañeros profesionales, en donde ya cada vez cada uno va poniendo también su semillita
su opinión, su aporte, tanto musical como de ideas, etcétera, en la composición. Pero claro, es un nuevo escenario para mí que lo atesoro mucho, habiendo interpretado el folclore chileno y latinoamericano por tantos años, sobre todo la cueca brava, después la cueca campesina, el folclore afroperuano, como que he pasado por distintos ahí caminitos que me han llevado a lo que estoy haciendo ahora, que ya es propio y que me siento muy muy contenta, muy feliz de poder abordarlo y poder compartirlo ahora. Se te ve, se te nota y se nota esa consolidación. Y pucha, yo no pude estar presente en el lanzamiento de tu disco, pero lo vi la historia, mucha gente subió que estaba presente ahí y es impresionante cómo hay una cohesión y un feeling entre ustedes que se nota y se traspasa al público. Y de este disco que veo que tú lo tienes ahí. Sí, porque les quiero presentar aquí, ahí se ve, con ilustración de Pititore, Ernesto Guerrero, y la diagramación de Palmatorias, por ahí lo pueden buscar. Este disco es nuestro primer hijo y hay más copias de esto, lo estamos vendiendo, así que cualquier consulta a través de mi Instagram, canarito_surcos Chile, y lo puede tener. Es un EP que aborda 5 temas, de los cuales 3 vamos a cantar hoy día en esta instancia. A propósito de eso, cuéntanos qué tema viene ahora y qué es parte del disco. Bueno, ahora vamos a seguir con Indolencia. Este tema fue el segundo single que presentamos en redes sociales y en las plataformas digitales, con un videoclip realizado por Michael Morales, tremendo también artista visual de Concepción, en donde también nos puede seguir en la página de YouTube Canaritos Surcos. Así que presentarles Indolencia, y ojo que este tema también no es mío, fue escrito y compuesto por Rodrigo Navarrete, quien es el guitarrista, así que les invito a escuchar Indolencia. Vamos con Indolencia entonces, Canarito. Y abraza, se pone a llorar. El niño despierta soñando que ya no es un niño y empieza a volar. Volar, volando descubre un barco que lleva este espanto hacia otro lugar. Dejando el nido sale a gritar, grita injusticias de tanta avaricia que al fin siente su respirar. Al niño lo quiebran a palos un montón de extraños solo por gritar. A soñar. Salvaje, indolente.
Qué canción más potente, Canarito. A mí se me pone la piel de gallina escuchar tu música y escuchar tu voz que es tan potente y que envuelve. Te felicito por tu talento, amiga. Muchas gracias. Siempre la idea ha sido invitarlos a un viaje, a sentir. Así que qué bueno que eso suceda, que se pare los pelos, que algo pase, que remezca algo ahí adentro. Tu voz y tu música provoca sentimiento. A mí me provoca eso. Desde que te escuché la primera vez y he visto, no es tanto tiempo que nos conocemos, pero hay una evolución que es potente. Y que te admiro por eso, por seguir trabajando en estos tiempos difíciles, porque todo ha sido difícil. Y tú ahí le has puesto el hombro y nada, como mujer que eres, te felicito y te admiro de corazón. Muchas gracias, sí, lo recibo con mucho cariño. Quiero que nos comentes cómo viene este último semestre del año, qué planes tienes para, no sé, a lo mejor salir de Chile, México, tú sabes que vaya están todos apuntando. Exacto. Y sería bonito verte, que tu arte esté en otros lados. ¿Qué se viene? Se vienen más conciertos con esto de lanzar, ¿no?, nuestro primer EP. Estuvimos estos días en Teatro Dante, vamos a estar en Los Ángeles, en el auditorio de la corporación, vamos a estar en Cañete igual. Les invito a ver nuestras redes porque ahí están las fechas, los horarios, etcétera. Tenemos muchas ganas de participar en distintos festivales internacionales. De a poco hemos ido juntando material porque, aunque yo llevo mucho tiempo en la escena, esto es muy reciente. Entonces hemos tenido que ir juntando imágenes, fotografías, el dossier, la música. Ya tenemos discos y, por supuesto, nuestra idea es poder salir y compartir lo que estamos haciendo por otras latitudes. Así que por todos los rinconcitos del mundo, si es que se puede, ya sea México, ya sea Europa, ya sea todos los rincones. Así que estamos con esa visión de poder concretarla. Vamos a seguir anunciando más fechas de conciertos, así que por ahí se viene nuestro recorrido este segundo semestre. ¿Te gustaría estar en REC ahora que vuelve? Por supuesto, me gustaría estar en todos los escenarios pudiendo compartir la música, sobre todo que esto es una fusión de raíz latinoamericana, música de raíz, folk music, world music, así que me encantaría estar en REC y me gustaría estar en todos los escenarios, teatros, corporaciones culturales, en donde visibilizar el trabajo que estamos haciendo. Que como tú bien mencionabas, es complejo hoy en día, o siempre ha sido complejo vivir del arte. En Chile, sí. En Chile siempre ha sido complejo, entonces qué más bonito que nos escuchen, que vayan a los conciertos, que al escuchar también provoque algo. Y el arte es eso, ¿no? Te viene a provocar, te viene a remecer y por ahí las emociones brotan. Así que esa es más, a grandes rasgos, la invitación que hace Surcos, vivir este viaje de emociones, de vivencias a través de la música y del folclore fusión. Sí, yo pienso que, y creo, porque he participado en todos los REC como fotógrafo, ¿Ya? he estado siempre ahí en primera línea, que están al debe con el folclore, porque REC hace mucho rato, hace muchos años que se abrió a la música en general. Recuerda que empezó como un nicho en rock. Sí, es verdad. Y hace mucho rato ya que el pop ahí, hasta raperos se han presentado, entonces están al debe con el folclore. Y aquí en Concepción, o sea, tú eres un gran ejemplo. Estaría ahí, feliz. Claro, debería ser así, debería terminar siendo así. Así es que ahí, Teatro Bio Bio, que ahora está a cargo de la producción de REC, Canarito, se las presento, yo sé que la conocen ya, pero ahí, ténganla en su lista, chiquillos. Bueno, muchas gracias. Vamos a volver a mostrar el disco, que está pero precioso. Pueden, miren qué bonito. Detrás de esa lunita hay una fotografía de los inicios. Hoy en día somos una agrupación de 6 músicos en escena. Mira qué bonito. Partimos con el Rodrigo, luego se integró el Felipe en las percusiones y así hemos ido creciendo. Un hermoso disco. Ahí puedes repetir
¿Dónde lo pueden conseguirlo, encontrar? claro, en Instagram, Canarito-Surcos Chile, me pueden hablar, yo contesto todos los mensajes, así que ahí está el lazo para obtener este primer hijo que tenemos con Surcos. Sí, chiquillos, los invito a que apoyemos a un artista tan espectacular como es Canarito, Carolina. Y nada, pues, lamentablemente para mí, y ha sido una conversación muy bonita y entretenida, esto se termina, pero se termina con música, de la mejor manera, y qué mejor escuchar a esta gran cantante penquista, chilena, guerrera, a quien admiro mucho, y te lo vuelvo a reiterar, espero que te vaya súper bien en todo, ahí voy a estar siempre apoyándote. Y nada, pues amigos, nos despedimos con qué canción, amiga. Nos vamos a despedir con otra canción muy especial que le hice a mis hijos Salvador y Lautaro, que se llama Airecitos de Zampa. Eso. Vamos con todo, amiga. Gracias. Chao, amigos, que estén bien. Chao, chao. Y la vida misma se expandió.